Iya, tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Selamat ninga ke cherita ba Panggau Pengingat Channel ke tengah hari tu. Nyadi endang munyi ku aku madah kita ngelama tu, aku tetap datai becherita kita, tetap datai merindang kita sega agi agi bisi meda kita duduk ba ruai aku dia. Tang taja pan nadai entu mayuh ba ruai da peda tang aku tetap datai ngambi ke kita tau begelumu tau betugung ba ruai aku dia. Aa nya utai ke dipinta aku. Jadi ngarap ke kita sama bela bepadah ke bala ke bisi ngambi ke bela enggau kitai betunga bisi enggau kitai birup kupi ba ruai dia. Yah pulai ngagai cherita kitai ke tengah hari tu. Nyadi penatai aku kedua kali ba Panggau Pengingat Channel ke sehari tu peninga ka nampung ke kita cherita jentang ba tusun 22. Nyadi tusun ke 21 nyin kemari kitai sama bela ninga ukai kemari kemari meh nya. Jerita jentang leka ka aku nangka. Bala sida Jentang ke ka bebalaska pemati laki iya ke udah mati ngayau ba menua sida iya empu din suba. Nyau kira ke baka dua kali alah sida tu deh. Nyadi amat munyi ku kita aku macha ba tu indai Jentang tu enda sigi amat udah mati tang aku semina nitih utai ke ditu iya mati ukai mati dibunuh munsuh ukai mati mati sakit mati tuai indai Jentang tu suba. Tang aku semina nitih utai ke skrip ba aku tu. Nyadi angka bisi saru mimit tauka bisi silap mimit tu digaga ba skrip tu ditu. Nyadi indai Jentang sigi amat udah mati, mati sakit. Nyadi nadai orang enggau sebilik Jentang kenu ku cherita. Diatu laki iya empu Ganya pan udah ga mati ngayau. Nyadi kenu ku cherita maya sida ke ngenatai kelempu ba menua laki iya kita nemu tuai rumah Nugung maya nya deh tang rumah sida tu udah anchur angus laban munsuh ambih laban munsuh deh. Nadai tinggal sida iya dia suba. Nyadi maya jentang enggau laki ke ngabas suba ke nemu utai tu nyadi deh. Nya kebuah laki iya nyuka balas kin laki iya pemati. Nyadi nama deh sida tu majak ke pejalai laban ke udah datai ba menua laki Jentang nya, ari nya meh sida iya ngiga kini ke tunga menua munsuh ke bangat munuh tauka ngalahka laki iya nya pia deh ko. Nyadi maya ke bejalai ukai tak datai sehari nya ngagai endur munsuh ke dituju sida nya laban bisi meh rumah munsuh ke semak nya kenu ku cherita. Tang mah nyau udah. Dikayau sida iya dulu ke hari tu, orang nya nyau ngelari kediri. Kenu ku cherita, bala anak biak tuai rumah Laing suba, bala sida Beringu, Unchat, Bagul, Kebing, sida nya nyau udah ngelari kediri, tuai rumah sida mati suba. Aaa nya orang ke nyau begulai ba siti dundung. Rumah kenu ku cherita ke endur sida begempung ke bala mayuh. Aaa nya orang ke munuh laki Jentang Ganya nya kenu ko. Nyadi bala sida nugung serumah tu suba mayuh munsuh enggau orang bukai. Nyadi iya ke nemu ke sida iya nya orang ke ari tuai rumah rekan ga. Nyadi bala sida jibum sida ngerantau uging aaa nya meh orang ke sigi bemunsuh enggau sida ke dia mega. Laban orang kelia tu endang sigi selalu kin kitu begiga ke ulih bambi ke dengah begiga ke dengah nyadi nyau mayuh munsuh. Laban maya nya rumah kitai Iban ke besemak enggau sida tu kenu ku cherita nadai entu mayuh deh. Sigi rumah sida Nugung tu. Nyadi nyamai enda sida iya besaup ke rumah Nugung tu ti nadai orang bukai mantu. Nyadi kadang-kadang bisi orang ke datai mantu nya orang ke ari rumah Bundan, orang ke ari rumah Rumpang ke si kala mantu sida Ganya kitu. Kenu ko. Nyadi nyau. Leka kitai cherita ngenang sida nya ke bemunsuh enggau kelalu mayuh munsuh suba. Diatu kitai ngenang pejalai sida Jentang. Nyadi nyau lama kelama kenu ko cherita sida Jentang tu bejalai dia meh hari nyau lemai sida ngetu. Endang baka selama maya ke ngetu sida begiga ke jelu babas utai ke tau dempa nganti ke kena kena ngenyang ke perut nganti hari siti ke ka mupuk baru bejalai nuju ngagai rumah ngiga rumah ke patut de tuju sida iya meh laban ukai nya ditemu dini endur rumah nya. Laban rumah orang kelia enti sida udah dalah ke orang ba siti endur sida lalu mindah tauka sida iya udah ngachau orang udah nyerang rumah bukai sida iya perlu mindah ke bukai enda entap ba endur siti nya. Pia deka cherita tu ditu. Nyo nama deh. Sida ke besumpit ke jelu bisi jelu lalu intu sida kena ngenyang ke perut lemai nya. Nyadi malam nya sida iya nganti hari ke tawas tak nadai nadai entu jenuh jentang nya ke ninduk kediri kenu ku cherita laban kebuah iya pia iya enda senang ati sega agi iya empai tetemu ke munsuh ke udah munuh laki iya nya tadi. Nyadi tawas ari kira baru kerebak tawas jentang lalu ngemai sida mupuk nya. Jentang indu jentang nya tadi iya ke ngemai sida mupuk nyu ukai bala orang ke tegal-tegal ukai tuai rumah sida iya tuai rumah Bundan tuai rumah Rumpang nya nyu ukai orang nya ke ngemai sida angkat. Nyau jentang nya laban kena sabar ka ngiga endur munsuh nya. Nyadi ne kepuas sida bejalai dia baru sida tepeda ka tepansa ka temuda orang. Temuda ku kitai endur orang ke bumai taun siti nya. Nyadi reti nya nyudah besemak amat enggau menua munsuh. Dia ba tuai rumah Bundan lalu bejako nyadi endo pia ne ku iya. Ha tu kitai udah meda udah ngenatai ke empu bepansa enggau temuda orang tu. Da pelaba ka aku angka enda entu jauh rumah munsuh ari tu. Pamai udah bisi temuda baka tu. Sigi semak ditu. Endur endur utai ke giga kitai utai ke tuju kitai. Kitai enda tau enda bejimat. Pia deka tuai rumah Bundan madah ngagai Jentang. Laban Jentang ke ngempu aum tu ke amat amat. Nyadi naka iya pengelubah kitai bejalai bejimat angka bisi orang ke ngabas umai tauka agai temuda ka bisi utai ka damai orang enggai ke orang dulu meda kitai. Tang enti kitai bejimat kitai dulu meda nadai ngawa. Tang enti orang dulu meda kitai orang nya enda ulih bunuh kitai legi sida ngerari kediri ngemegau sida serumah madah ke kitai bisi datai nyadi enda entu nyamai enggau kitai. Pia deka Tuai Rumah Bunan bejaku enggau Jentang. Nyadi kenu ko cherita, amat meh Jentang ke ngempu aum tu ka bebalas ke laki iya, tai iya mending mega ke jaku tuai rumah sida iya, nya Tuai Rumah Bunan. Nya menyubuk meh pejalai laban ke udah semak enggau dunya orang. Tang mujur endar sida iya bejalai nadai tepeda ka. Siku mensia tauka orang bisi datai ngabas temuda sida ke umai. Kapa enda langkau umai endang sigi bisi meh utai ke tanam ba umai endang sigi bisi. Nyadi kenu ku cherita maya sida iya ke diau sebelah kampung nyu enda nyu semak enggau langkau umai nya sigi utai ke ba tanam reba umai nya ke nempa sida iya. Buah empasa orang dia, buah buak macham utai ke bisi dia meh. Nya meh ke diambi ke nempa kena sida ngering kediri sebedau sida datai ba. Rumah munsuh kenu ko cherita. Nyadi enti kitai ingat, sida tu ke udah begelumu suba chukup mayuh orang ke ba rumah tu maya sida iya ke maya sida ke ngalahka laki Jentang tu suba deh, Ganya. Nyadi sida ke begulai maya nya tu uhh anembiak tuai rumah Enturan, tuai rumah Dana, tuai rumah Kusing, tuai rumah Melapi. Nyadi sida tu suba taja pen mayuh, sida iya bisi minta tulung anembiak enggau bala tuai rumah rekan nya laban tuai rumah rekan kenu ku cherita nya meh orang ke kira ke tau enda dikarap ke sida ke ba nudung nya. Nyadi bala tuai rumah ke mayuh dinga kitai nya tadi bela udah kala diserang sida Munan enggau Rumpang nya magang nya. Sida ke ngerari kediri. A ditu meh sida ke begulai mayuh maya sida ke munuh laki Jentang nya suba. Nyadi kenu ko cherita sida tu laban ke udah ngasai diserang umbas iya ga laki Jentang suba mayuh ga sida iya mati. Nyadi sida tu alu begempung begulai enggau tuai rumah rekan. Nyadi sida tu diatu sida Jentang nya udah semak enggau menua sida nya dia. Kenu ko cherita maya sida ke nyu bejalai datai dia nya baru bala iya ke enti kitai ingat ke Kaing, Alan maya nya suba orang ke endang sigi tegal ke ba rumah Nugung nya suba nya baka manuk sabung meh nya deh. Nya sigi udah mati magang laban sida rekan. Laban rekan tu siku ari orang ke chukup dikenangi dikenakut ke orang ba menua nya. Nyadi nya kebuah bala nyu mayuh enda minta ba ka begulai ka minta bantu iya kenu ku cherita. Tang sekali tu sida Jentang udah besemak enggau rumah nya genturung pendiau orang ke mayuh. Nyadi kenu ku cherita mayuh amat tu udah berapa buah rumah ke begulai ditu minta ibun rekan. Nyadi. Sida tu udah datai besemak enggau rumah nya, udah meda ditinjau sida iya, meda rumah endang amat chukup mayuh, kenu ku cherita. Nyadi bala sida rumah Bundan, bala sida tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang nyau senat seput meda pemayuh dundung rumah orang ke begulai dia. Nya. Dulu suba engka empai ngentak tu tau bejalai kia ru tu. Tu engka nya udah ngentak dia udah sida ngalahka udah sida munuh ganya nya kini engka nyu serumah nya begulai dia suba nadai sida minta tulung orang nya aja. Tu enti nitih ke ditu sida tu nya udah begulai enggau rekan ditu. Nyadi maya nya kenu ku cherita bala ke bukai nya nyu kira udah baka manuk. Nyau ka nangi-nangi ka ngeri-ngeri meda pemayuh dundung rumah dia. Tang Jentang mimit nadai mengembuan ati ke takut baka sida ke laki. Laki magang sida ke bukai nya. Semina Jentang nya aja indu. Iya ke Jentang tu agi biak. Tang iya enda mutus ati kira iya iya mati ketegal bebalas ke pemati laki iya nya nadai ngawa. Nya kira Jentang tu reh. Kebuah iya tak berani mutus mati enda ngira rumah orang nya kelalu mayuh dia. Nyadi nama deh. Tuai rumah Bunan enggau tuai rumah Rumpang lalu bejaku enggau Jentang, Endo nya mata deh empu udah meda nya pemayuh orang ditu dipeda kitai. Iya deh pelaba ka aku iya rumah ngemayuh nya laba ke amih nadai pe beratus meh tubuh orang nya dia. Kati asai iya kitai tu muat nangkup nya. Berunding dua tiga kali enti asai enda alih da pupuk kitai nya tau dipa kitai maya sida ke maku nubu maya sida ke mandi nginti pia deka. Tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang nya bejaku enggau Jentang tadi laban dulu suba enda ngemayuh nya rumah pan laki iya mati laban orang nya ke bepantap dedai suba. Kenu ko cherita. Nyadi tu nyudah ditu magang. Pia ti ko. Kati nya ulih tangkup kitai. Nyadi Jentang enda entu nyaut jaku nya. Enda iya beluli ke utai ke sebut sida nya. Kenu ko cherita. Iya temu berati ke pendiau rumah tak malik kia aja mata iya. Nadai berunding ke utai ke ditanya tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang nya tadi. Nyadi meda iya enda nyaut, dua iku nya enda ga entu munyi endar. Suba amat iya rumah nadai mayuh. Tang semua sida tu suba bisi datai kia magang besaup rumah empai bisi nyadi tu sida tu nyau begulai nyau ngentak dia kati ku enda mayuh daripada tang pemayuh orang dia sigi agi baka suba tang nyau kurang mah bapa sida ke udah mati laban sida ganya dulu agi reto ya. Nyo nama deh kenu ko cherita maya nya ari nyau umbas iya jentang nadai runding bukai. Sigi ati iya ka kisik-kisik mansang ngagai rumah orang kia. Nyadi kenu ko cherita, Jentang lalu bejako, Aya, iya ni maya kitai ke patut niki ke rumah kia deh. Iya kita ke bisi peneleba. Ngayau baka tu. Kati ke nganti nyu ngalih hari tauka ni maya ke patut ku kita ngambi kitai berangkat kin ka. Pia deh ko. Jentang nanya tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang. Enda eh nanya nembiak redak ke bukai nya deh. Tuai rumah dua iko nya betanya. Eh endo. Iya ke ngelama tu kami ke debai laki dek ngayau tauka orang bukai. Sigi enda kala niki siang hari ngagai rumah munsuh. Nya maya orang tinduk. Maya nyu jenak amat. Maya nya niki ngagai rumah munsuh. Iya ke debai orang. Nyadi orang ngalah ke rumah kitai deh, deh meda orang ka ngayau ngagai kitai pan nadai kala siang hari. Pia deh ko tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang nya bejako enggau. Jentang tadi. Apu. Bekeni ku enti nyu malam bepantap malam enda peda kati enda tepantap bala derempu aya. Pia deh ku Jentang. Eee kitai ga nemu ngatur iya. Enda kitai patut saro meda bekeni gaya musuh bekeni gaya kitai jaku iya udah temu. Pia deh ku sida nya. Au pia. Au enti bekenya ku kita, kita ke bisi peneleba bekenya ga. Pia deh ku. Jentang nyaut sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida nya nyudah kelalu semak enggau rumah munsuh nya. Nyadi sida iya ka beratika pemayuh orang ke dia laban hari ke sigi agi tubah endal hari maya nya. Kenu ko cherita. Nyau sida lalu ngelila ke orang ke nurun mandi ka meda pengering orang ke diau ba rumah nya. Kenu ko. Kati ku enda mayuh tang endur penaik sida nya sigi siti nya aja kenu mandi. Kenu ko cherita. Utai ke begerugok-gerugok batu ba pedai dia. Kitai ke nemu utai menua ulu kati ku enda mayuh gerugok batu chelum batu batu nama kitai nyebut nya. Sigi ke gerugok batu chelum besai nya nya. Batu anchau ku kitai nyebut nya. Licin te nya enti deh pantap dia. Enti deh terap dia udah meh dengah orang ba pendai sida tu. Kenu ko cherita. Nyadi maya orang ke nurun mandi sida bela beratika orang ke dia magang. Peda amat tak agi mayuh endal orang ke kering tegal dep peda sida iya. Ukai enda dep peda bingkul tubuh iya maya ke nurun mandi deh. Nya sida berati utai nya dia. Kenu ku cherita. Nyo nama deh bisi ke gegitik kedua meda nya ukai gegitik ka ngelaban nya. Bala sida ke ari rumah Rumpang enggau rumah Bundan nya orang ke bukai nya tadi. Gegitik takut nya getar mereti nya meda pengering orang ke bisi ba rumah nya. Tang enda ibuh gitik getar takut baka nya. Udah temu empa orang nya suba. Ganya kebuah iya alah laban ke tibal sida enggau jala. Enti enda tibal sida enggau jala enda ganya nya alah laban sida nya. Mayuh pa sida iya enti bela bepantap baka nya enda dai runding akal. Nyaum sida suba laban ganya. Nya aja ke ngalah ganya tu suba tibal enggau jala. Nyo nama deh kenu ko cherita jentang nya amat tak nyu ke kisik ka mansang ngagai orang ke mandi kin. Betul amat enti mansang kin nadai ukai bisi ngemai duku sangkuh orang maya mandi nya. Tang mah ditagang tuai rumah rumpang enggau tuai rumah bundan anang siang hari tu. Enda alah kitai enda enti enda alah utai enda alah ke orang mayuh tu nadai nemu nang rari kediri siang hari pia deh ko. Nyadi enti malam pemau asai asai utai kena alah kitai nyamai ngelalai kediri ngerari kediri. Asai enda temu orang. Selamat kitai. Pia deh ko nyadi siang hari tu. Nyamai enda orang ngiga kitai. Pia deh ko tuai rumah Rumpang enggau tuai rumah Bundan bejako enggau Jentang tadi. Nyadi taja pan ati Jentang tu ka kenu ko cherita tang ulih tagang tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang laban bisi amat ga utai ko sida iya nya. Pia deh ko. Nyadi nyau ke puas puas kenu ko cherita ati jentang tu tok sigi ka nal nuju rumah nya kia kenu ko nya. Nyadi enti kita ingat orang ke ba rumah enturan tu suba orang ke ba rumah dana kenu ko cherita udah bisi dalah ke sida iya. Pepat bala sida ganya tu suba. Anembiak, orang ke indu, orang ke tuai enda dapat angkat. Semina bala pengayau aja agi idup orang ke ba rumah dana enggau rumah enturan suba. Laban maya sida ke baum, sida iya begulai ba rumah melapi orang enggau ari rumah kusing nya kenu ko. Nyadi anembiak udah nadai agi ba dua buah rumah nya. Nyadi orang ke peda sida nurun mandi kai ke kering tetegal bala-bala pengayau nya. Tang mayuh mudah mati. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida tu laban ke bisi enggau Ganya suba deh bala ari rumah Bundan enggau rumah Rumpang tu bisi enggau nemu ni bagi rumah ke udah dalah sida suba. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya lalu nunjuk ke rumah iya ke bedau ditegu sida iya. Ya. Nyadi enti kita ingat rumah iya ke udah de kereja ke sida dulu suba laban maya orang ke rumah Melapi tu enggau rumah Kusing tu orang ke ngabah ngabah panjuk suba deh. Aa bisi 10 iko suba. Aa nya iya ke mati nadai mayuh orang dia mati. Tang rumah Enturan enggau rumah Dana nya ambih tembu dep pepat ke suba bala nembiak enggau orang kino. Aa nyadi nadai entu nyengala mayuh taja pe buah rumah nya mayuh mensia ke dia kenu ku cherita. Aa nyadi empat iti buah rumah tu ukai ba endur sida iya tu tu enti enggai ke kitai saru deh. Empat iti buah rumah enturan, rumah dana udah sida ke dalah ke orang suba. Sida iya nyu begulai enggau rekan deh. Ha nya dia sida tu diatu ke nyu begulai dia mayuh kenu ko. Nya. Nyadi nadai je ntang ngira nya ke mayuh dia. Tang dua iti buah rumah sigi udah nadai suba udah lepa. Nyadi kenu ko cherita iya meh hari nyu umbas iya meh. Enti jam kitai ke diatu kira pukul lapan pukul semilan nya. Kenu ko cherita. Jentang lalu bejaku baru enggau bala sida. Dah kati daya tau maya diatu. Pia deh ku Jentang. Nyadi bala aya iya nya tadi madah bala tuai rumah. Eeh empai tinduk orang diatu endo. Agi berandau orang sebelah ruai maya diatu. Lebih agi menua kitai iya ke agi siga-siga baka ke diatu deh. Anang enti rumah nya selalu derigau munsuh. Laun orang tinduk. Pia deh ko. Tuai rumah dua iko nya ngajar Jentang tadi. Iya nyu dini hari maya nya mata orang ke pedih enda ka angkat. Maya nya ngalah ke rumah. Pia deh ko tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang tadi. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Bundan enggau tuai rumah Rumpang nya sigi nagang Jentang enggai kia nya tan niki maya nya. Laban iya meda tenda jenuh nyu kalat-kalat inya ke bediri enda duduk deh nganti nganti maya ke chukup ku iya. Nya nama deh ati Jentang nya tadi chukup pedih laban iya nemu dia orang ke munuh ngalah ke laki iya suba enti munyi ku tusi bala sida dia kenu ku. Nyadi ilap mimit mata sida iya enda meda Jentang lalu angkat jalai ngagai rumah rekin. Betul iya ke tike iya tu. Tak rumah rekan nya ke raja berani menua nya. Nya ukai tak rumah Sa Enturan. Sa Enturan tu baru pindah begulai enggau sida rekan kia nya. Nyadi utai ke tike iya tak rumah rekan. Utai ke dikenangi dikenakut ke orang. Sida empat buah rumah tu rari kitu pe ketegal minta tulung tuai rumah rekan nya. Nya utai kenangi ke orang. Nyadi tuai rumah rekan nya bisi manuk sabung tiga iko. Nya pama meh manuk sabung iya nya tang enda ngering rekan ke kena jibum ngerantal enggau uging nya. Endang sigi orang dikenangi dikenakut ke orang nya. Nyadi kenu ku cherita empai entu tinduk orang jentang lalu niki ke rumah kin. Iya ga tuai rumah. Rumah rekan ti ke. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida rekan dia agi berandau deruai kenu ko sepi tangga sida rumah nya sek beganyang ditiki jentang nya tadi kenu ko cherita nya. Nyadi sepi utai ke beganyang sida lalu angkat meda nama utai nya. Enda patut tiang rumah nya lantak babi pia deh ko. Iya orang suba deh nupi babi tu kadang lepas ke baru rumah. Aa nya utai ke kumbai enda patut lantak babi, utai ke asai nya. Dia meh sida lalu merening ke tanyu. Peda sida iya, tak bisi siku orang ke niki ngena perengka kena ngayau. Gamal nya depeda endang sigi indu amat tang menyum sirat. Nyadi sida iya agi berati ke nya. Nyu agi betelengap deh laban meda temu nanti tubuh indu deh bekeni gaya iya. Tang menya nyu besirat ga. Nyadi sida nyu betelengap. Merening nya. Hari nya tadi malam enda entu terang endar deh. Semina tampak ari api pedilang sida iya ke meda nya. Kenu ko cherita. Nyadi meda orang nya tang anyak ngagai sida iya kia. Nya baru tuai rumah Rekan te lalu manjung madahka munsuh. Munsuh pia deh ko nya. Sida perlu begau. Kenu ko cherita. Laban tuai rumah Rekan ke udah manjung nyebut munsuh, Jibum ngerantar enggau Uging te lalu ngechek ngagai ruai sida empu laban duko sangkuh terabai kena sida nya endang sigi deruai enda nyau semak ari pandung padung enu sida ke tinduk deh sigi dia sida engkah nya. Lalu ngechek sida ngambi utai sida ke kena sida bepantap. Kenu ko cherita dia meh sida iya lalu nguji belaban enggau jentang dia. Nya. Nama nama deh sida lalu stop aja bepantap ngelaban jentang. Kenu ko cherita sida ke bepantap ngelaban jentang nya tadi. Bendar amat meh. Bepantap tang mejentang amat kering tegal ti duko sida iya kena pantap jentang nya kenu ko cherita duko sida iya putus meh ukai tak semina enti jari kena jari putus ukai kenya aja duko besi nya kena pantap jentang duko sida iya putus tap bapa api tai pama jentang nya bepantap ngelaban sida iya nya terabai sida kena terabai putus balat uak jentang tu taja iya indu. Kenu ku cherita nya nyadi nyau lama kelama sida bepantap dia nyu ninga bala sida jentang iya ke nganti din tadi. Sida tu ilap sida tu enda meda jentang ke angkat kediri ninga utai nyu chapuh derumah dia nya. Iya ga rumah rekan ke tisi nya semak sida tadi deh. Nyadi kenu ku cherita ninga utai ke nyu chapuh din malik sida iya ngagai endur jentang ke duduk tadi. Nyi kita ke enda nemu jentang angkat beli enda. Kenu ku cherita, nya baru sida iya nadai meda jentang dia agi. Apu! Udah angkat menu jentang tu tadi deh. Dinga kita chapuh mati meh nya. Kediri aja din. Pia deh ku sida. Sida pelong kap nitih ke ne. Malu sida enti enda nitih. Sida iya ninga jentang nya, meda jentang nadai dia. Sida long kap nitih kin. Kenu ku cherita. Nya enda lama udah nya baru penuh rumah rekan nya tadi laban bala sida jentang tu rumah rumpang. Niki kia magang kenu ke orang ke debai sida. Nya sida lalu bepantap ba ruai dia. Nyadi orang ke ba rumah rekan nya pansut magang-magang meh bepantap ngelaban jentang tadi siku aja pun sida nya pansut. Nyadi jentang pun meda bala udah niki magang ku ku kenu ku cherita iya lalu ngelaban rekan laban nya dipeda iya orang ke pama agi dia. Nyadi sida jibum sida ngerantai nya tadi kira. Baka ke kurang agi meh enti diperati ke iya, iya nemu ke meda utai baka nya kenu ku cherita. Nyu lama kelama jentang ke bepantap ngelaban tuai rumah rekan tadi deh. Pama diri tuai rumah rekan nya lalu empai ulih iya. Nyadi orang bukai ke datai ngampil-ngampil ngagai jentang ke iya nadai nya tesimbang-simbang jentang tu lalu putus. Sempat jentang mantap orang bukai nya udah nya bepantap enggau tuai rumah rekan baru. Nyadi Jibum ngerantal enggau Uging kenu ku cherita. Lalu ngelaban bala sida jentang ke bukai kin. Meda jentang nya ke kediri dia belaban enggau rekan enda sida jibun ngelaban tadi deh. Lak ngelaban rekan aja. Temu sida enda tan laban rekan deh. Pia deh ko. Nya ba runding sida iya, sida iya enda ngira sapa jentang tu. Nyadi nyau lama kelama kenu ku cherita nyu semak ka tawas nyu dini hari empa menal pantap hari lemai nya. Nya. Nyadi, sida tu ke bepantap tadi, bala sida Jibum ngeranta Uging enggau nembiak bukai te enggau panjung-panjung nya madahka munsuh bisi datai. Ari nya tadi, kengka bala ke ari Tuai Rumah Enturan, Tuai Rumah Dana enggau Kusing enggau Melapi tadi lalu ngesah kia magang. Dini enda mayuh deh orang ke ba rumah rekan nya, orang nya ngesah kia magang. Enggai amat ambih nya. Kenu ko cherita. Nyadi, meda orang tak mayuh ke nya. Jentang tu tadi tak enda manjung. Terubah kai bepantap. Kenu ko cherita. Nyadi jentang palung kecik iya ngagai bala orang ke baru ngenatai kediri leka ke tu merekan. Iya perlu manjung. Kenu ko cherita. Nyadi ninga panjung jentang nya tadi. Enda baka panjung orang bukai. Raja berani ke bukai ngelama tu manjung enda munyi ngejentang nya. Pama ke penegal orang bukai kering kala bedengah macham. Tang panjung sida iya nadai munyi ke jentang tu. Kenu ko cherita. Manjung jentang tadi tak munyi nital lah. Panjung jentang. Nyadi nyu kedua kali jentang nya manjung angka enda nemu nya manjung minta tulung nemu nanya nama iya enda sigi manjung. Udah nya pe tak baka nital meletup ngangus ke rumah sida dia kenu ko. Nya ukai nital te tak panjung jentang. Maya jentang nya ke manjung tu meletup utai munyi nita utai rumah sida lalu angus. Nyadi meda rumah nya angus sida penyebegau rari ke tanah pantap ba tanah din. Kenu ku cherita rekan Jibum ngerantal enggau Uging tadi nyadi sida nya laban bendar endar ke udah bepantap enggau jentang tak ari lemai sampai pagi nya lalu bedau ulih jentang nya siku nya aja. Nyadi bala sida serumah nya enggau orang ke ngesah sida iya mayuh udah rebah. Nyadi bala jentang kenu ku cherita enda nemu nya nama kebuah iya maya nya pan bedau bisi ulih bala munsuh. Pama pemayuh munsuh bapa buah rumah nya begempung begulai enggau rekan dia. Tang kenu ku cherita empai tulihka sida nya tadi. Nyo nama deh meda sida iya mayuh tubuh deh orang ke ngempu rumah nya ngempu menua nya. Kati enda mayuh tubuh nya menua sida iya. Nyadi sida jentang tu tadi orang ke datai nadai entu mayuh tubuh dia meh sida iya lalu nunda runding bekeni sida ngalahka munsuh dulu gari tu kenu ko. Nyadi sida iya ari nyu tawas leka nganyak sida nya ngagai tebing ai kin baka sida ke ngelaban ganya suba ha baka nya gaya sida tu ka nganyak tebing ai kin kenu ko. Ti datai ba tebing ai legi ha kitai ngena runding ke betul baka kitai ke ngelaban munsuh dulu gari tu pia deh ko tuai rumah rekan jaku enggau sida iya ne sempat iya meri arahan ngagai bala madah sida iya bekeni ku ngelaban munsuh ke beketo. Enda deh sadang deh munsuh nya. Nyadi hari nyut gerak-gerak amat nyut terang amat deh peda sida iya amat. Nya baru sida iya meda orang ke pama kering dia endang sigi indu ukai ke laki ngusai sida kin kitu. Amat te nadai tan sida dikusai ka. Tang meh rekan Jibum ngerantal enggau Uging tu enda entu ulih kusai ke nya lalu bedau ulih sampai pagi nya meh. Sida ke agi bepantap sida empat iko nya empai ulih nyadi orang bukai pama kena rimbas duku jentang kenu ku cherita telentang telentang meh sida iya terabai kena terabai putus duku kena duku putus nadai tan amat pama ini kita jentang tu suba nyadi rumah sida iya udah nadai ulih guna agi rumah rekan nya angus laban payung jentang tadi. Nyu baka nital deh, kitai nemu sapa nulung jentang tu suba. Nyadi ganya ukai tulung ukai tulung nital suba enti kitai ingat laki iya. Tu orang ke sigi tulung nital jentang tu. Nyo nama deh sida ke nyu danyak ke bala sida rekan ngagai tebing sungai kin kenu ko cherita. Bendar sida ka nganyak ke jentang ngagai batu ke licin din enti teterap din ulih laban sida pia deh ko baka sida ke ngelaban munsuh ke dulu ditu. Tang bejentang nya bangat tenalah nya ke sida iya. Nya. Nyadi sida nyau bama amat kiya memagang jam kitai pe nyau bama amat ngagai 32 minit. Peninga cerita jentang ba tusun ke 16 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke ukai 16 tusun ke 22 leka ke aku ditu nyadi tusun ke 23 dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share ngambi ke mayuh agi kitai bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke ku ngagai kita ba channel tu sekali tu. Asai asai kita enggai tinggal cherita ini kitai jentang tu uhh subscribe kita ngambi kita nemu bekeni ku tampung iya udah tu uhh ulih laban sida enda jentang baka sida ka ngaga ganya suba tau kena sekali tu. Nyadi ba tusun ka datai kita ninga. Nyadi nya aja ari aku selamat bejalaika pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.